lentswe Jezebele le bolela Baal is exalted. Bali ene le modingwana o nong a rapelwa ha bo ngwananyane eno ya bitswang Jezebele kwana. Jona le bitso la hae Jezebele le ne le bolela hore Bali ya phamiswe. So hohle mo ana tsamaya teng ona tsamaya jere assignment ya hore Bali o tlameha phamiswe. Ha fihla a nyalwa ka ga lefatshe la Israele, a nyalwa ke morena ya busang Israele, o la tlameha hore motho enwa a phushe agenda ya mo a tswetsweng hona teng, a phushe agenda ya bontataemoholo, a phushe agenda ya leloko la habo ka hara naha ya Israele mo a sa tswalla hona teng. Hobane ona ne bua lebitso la hore Bali o tlameha phamiswe. Rena le bothata batho ba sa hlobwe dintho tsa habo bona. Rena le bothata ba batho ba sa hlobwe meetlo ya habo bona. Ha ba tla ka hara ntlo ya Modimo, ba tla ba share dintho tsa bona, ditsebo tsa bona, makgoni ya bona, di-experience tsa bona, ba di kenya ka hara mosebetsi wa Modimo, ba re dintho tsa ba rona ke kgona di phamiswe ka hara thato ya Modimo. Ha ba batle hore na thato ya Modimo e tswale kae, mara ba tla ba share dintho tsa bo bona ka hara ntlo ya Modimo. Ke ntho ya mosadi ena Jezebele ileng a etsa. Ha o bona manyalo a senyeha tjena ka jeno, a sengwa ke batho ba tswang malapeng a bona, ba kena ka hara manyalo, ba jere dimekgwa le ditsamaiso tsa malapa a bona, ba kena ka hara lenyalo ka tsona. Tseo ha di fihla di senya manyalo, di senya malapa hobane ha se heno mona monna. Mona ke lenyalo mona ha se heno. Mekgwa ya yeno le ditsamaiso tsa yeno di felle kwana, le di-hierarchy tsa lona, le ditlhomphano tsa lona, le dithatano tsa lona di felle a bo lona kwana. Mona ke mona. Ho buswa melao ya mona.